Mă hơ̆t yơh, đang yơh mơi, con nít thì tăm sôi á. Bắt cho cái, yơh cho cái câu đáy á. Mă hơ̆t. Đứng đi, vào. Neng kơ lăng lăng neng đi. Bĕ găn nă, ya blang nă, găn čang mă run nă. Quay nè mă. Cho quay. Quay. Ta ƀuh. Alo. Bắt mơi để trẻ con đi tăm sụi. Bắt mấy đứa trẻ nhá. Con người, nong ya săm lăng ta rong. Quên blo. Lăng blong. Đi tăm sụi. Sao nó bắt, gọi mấy đứa bắt, gọi công an bắt luôn nha. Chắc là tăm hô á.